Bonzour tou lemonn, enn nouvo stil video lor YouTube ki mintnan nou koumans fer. How to get ripped in 2024. Dakor? Anfin, for 2024. Donk, nou koumanse. Bann common mistake ki zot fer. Si zot fek koumans rant gym, zot pa kone ki pou fer. Li normal. Dan tou sa bann mistake mo mete la, sa enn form parti mwin grav, parski li 100% normal. To pe al gym, to pa sipoze kone ki pou fer, direkteman to rantre. E la video, mo pou esey ekler zot inpe. Nimero 2, kouma zot rant dan gym, zot koumans avek enn intansite tro ot. Zot koumans workout sis fwa par semenn, zot koumans diet. Non. Li pa evidan ki, kouma to rant dan gym, to panse ki, wey, to kapav fer switch la, di zour o landime, to sorti depi pa workout ditou, enn sel kou to koumans diet, to workout sis fwa par semenn. Non. Pran li dousman. Nimero 3, zot donn tro boukou priorite lor sipleman. Zot panse si zot pa pran sipleman, be gaspiyaz zot al gym, zot pa pou fer okenn progre. Lwin de la. 4, dirty bulking. Boukou ki skinny, zot panse ki, yep, be mo bizin dirty bulk si mo anvi pran pwa. Le problem avek sa, wi, to pran pwa. Me, rapidman, kan to tir to t-shirt, to get dan laglas, to remarke ki to zanr, mo pa paret enn dimoun ki workout. E mo pa krwar ki sertin ant zot pe rant dan fitness, nek pou zot paret inpe bel dan zot t-shirt, me kan zot tir zot linz, zot pa resanm enn dimoun ki workout. Parski mo sir tou bann idol ki zot pe gete, ki pe fer dirty bulking, kan zot tir zot t-shirt, zot paret bann dimoun ki pe workout. Me krwar mwa, pa tou dimoun ki ena sans la. Mwa, mo lepok, bann dimoun ki mo ti pe gete, ti pe fer dirty bulking, ti David Laid, Dylan McKenna, me bon. Donk, to starting point, sa li inportan. Get twa dan mirwar e swa onet, dakor? Eski to fat, eski to skinny, swa to skinny fat. Fat, to pli bel ki bann dimoun average, to pli bel ki bann dimoun ki otour twa, me selman to high in body fat. Sa, eski to skinny? To pli tipti ki bann dimoun average, me selman to low in fat osi. Dakor? To pli tipti ki bannla an term de miskilatir, me osi to ase low in body fat, dakor? To trouv kelke definision skinny fat mintnan. Enn dimoun ki, dan so t-shirt, li paret enn dimoun normal, li paret enn dimoun average, me selman kan li tir so t-shirt, li ena enn bel vant, so chest plat, sa se koumadir bann karakteristik enn skinny fat. Chest bien plat, enn gro vant, ti lebra, sa se enn dimoun skinny fat. Mintnan ki to bizin fer? Nou koumans ar training, parski training li iniversel. Si to enn dimoun ki pe esey pran pwa, enn dimoun ki pe esey perdi pwa, mem to skinny fat, training la parey. Lor internet, ena bann zafer mari fancy, ena bann workout, bann la dir twa, mwa, wey, to bizin fer ab workout la pou to perdi lagres, to bizin fer ab workout la pou grosi to chest, to zafer. Non, dakor? Seki inportan to workout, se progressive overload. Pe inport ki lexersis to fer, si to gagn good tension lor to misk to pe esey travay, fer santi to rod travay to chest, kan to fer bench, to santi enn bon tansion lor to chest, to kapav kontrakte to chest, to kapav al lor failure, kot to pa pe blese, to fer progre. Lor level ki zot ete, pa fatig zot e rod workout pli extraordiner ki ena, to zafer, non. Si zot fek koumanse, zot main goal se vinn consistent. Enn bann quote prefere, "Be consistently good rather than occasionally great." Savedir, meyer ki pandan enn an net, to'nn perform good ou ok, dakor, to'nn fer enn workout ki ok, ki dan enn fwa letan, sipa trwa fwa, kat fwa par mwa, to pe al workout, me selman to fer meyer workout ki ena. Parski sa dimoun la toultan pou bat twa. Dimoun ki enn fwa letan, li pe ale, li pe fer enn workout ki good, pa enn, dezole, ki pe ale consistently toulezour, li pe fer enn workout ki ok, li pou bat twa. Parski li, li pe stimil so misk bien pli souvan e li pe build sa consistency la, ki avek letan sa pou compound e li pou trouv progre. Aster, kifer to bizin focus res so consistent? Parski ena enn tonn lezot ti zafer ki li pa 100% relate avek muscle growth, me li inportan. Get par exanp, to bizin abitie twa avek anvironnman dan gym la. Koumansman, sa se enn zafer ki zot bizin rapel, zot pou santi li, mem mwa, mo'nn santi li, pe inport ki dimoun ki rant dan gym, inn santi li. Koumansman, to panse to pa dan to plas laba. Parski tou dimoun to trouve, zot iper bel, sakenn ena zot group kamarad, me twa to pena. Most probably, to tousel dan gym la. Aprann abitie twa avek lanvironnman la, koumans gagn inpe kamarad laba, fer kamarad ek nouvo dimoun. Sirtou si to trouv enn dimoun ki bel, pa onte pou demann li enn koudme, pa onte pou met enn dialog ar li. Krwar mwa, bann la zanti, zot paret bel, sirtou dan gym, enn fwa kan zot fer, zot pe train for for, zot paret koumadir bann dimoun mesan, non. Get par exanp dan gym, mwa mem, boukou dimoun panse mo mesan, me non, mo zanti. Boukou dimoun ki vinn koz ar mwa, mo met dialog ek zot. Me biensir, si mo dan gym, mo workout, si mo dan lot gym, touzour MyFit e tou, me si mwa mo dan mo gym, ki mo pe train 90 poursan letan, we, sa na kontan kwa dir, evit koze. Me dan lezot gym, mo pa mind zot vinn zwenn mwa, vinn koze. Mem prinsip laba. Rod workout ki pli fasil ki ena. Li bizin telman fasil ki kouma dan to latet touzour, man, mwa mo pa'nn santi mwa inn sore kan mo'nn fini workout. Sa ki pou ed twa stick to workout plan. Enn zafer ki zame mo konpran, get boukou trainer, zot ena sa, ki enn ego, dakor, enn ego dan zot ki pe inport ki dimoun. Get fason, si to'nn deza amenn enn kamarad vinn workout ek twa, touzour, to anvi tir so manze. Premie zour workout la, to anvi tir so manze, kouma dir, fer workout pli difisil, nek pou montre li, we, mwa, mo enn boss, mwa. Trouve kouma workout hard. Me si vreman to kamarad sa, to anvi fer li stick, vinn train pou de vre, donn li enn workout telman fasil. Workout la telman fasil. Fer li fer workout la ki, kan li pe rant lakaz, li zour, be, li pa si efreyan ki mo panse. Mo rant lakaz, mo alez, mo pa gagn douler. Be, mo kapav refer li ankor enn deziem kou. Li vinn enn deziem kou, li refer, li dir, mo ankor santi mwa ankor alez. Koumsa ki pou build sa momentum li vinn dan gym la. E pa to fer li vinn dan gym, to kas so fes enn sel kou, apre landime li pa revini pandan enn semenn li sove. Non. Esey rod workout pli fasil pou li. E mem prinsip pou twa, si aster to pe anvi al gym, fer parey, rod zafer pli fasil ki ena pou to fer. Dakor? Nek pou to koumans build sa momentum toulezour to ale la. Dan, mo pou esey donn zot enn full body workout ki mo met dan caption sa video la, la zot nek screenshot li la, zot kapav fer li. Parski mo dir zot, pe inport ki workout ki zot fer, li pa matter, tan ki zot consistent avek li. Mintnan, nou al lor nitrision. Nitrision, mintnan, li inportan to starting point kote. Meton, si to fat, si to decrease to body fat, to vinn muscular. Si to skinny, to increase to muscle mass, to vinn muscular. Si to skinny fat, sa na mo bizin enn slide separe pou li, parski li inpe diferan. Donk, si to fat, vinn mindful lor ki to pe manze. Monitor to pwa e ki to pe manze. Enn zafer ki mo suggere twa, pandan enn semenn, track tou seki to manze. Fer atansion akoz whole phone effect. Mo pa tro rapel kouma dir, me enn effect ki dimoun ki pe monitor twa, to koumans sanz to behavior. Nek make sure ki sa pa arive. Res normal, manz parey kouma dabitid. Ekrir tou dan to notes, lor to portab e tou. Pandan enn semenn, to fer, to ekrir tou. Monitor to manze. Aster apre sa enn semenn la ki to fer, to fer de kolonn. Dakor? Enn to mete ki pe ed twa perd dipwa, enn to mete ki pe zwe kont twa. To separ li, to mete, we, koka pe zwe kont mwa. We, lematin, mo pe manz enn bout dipin fromaz, li pe zwe avek mwa. To konpran? Nek mete ki healthy dan to opinion, servi to prop zizman, ki healthy, ki pa healthy. Aster la, tou bann zafer ki to mete ki pa healthy, fer enn lot kolonn pou li, dakor, kot to mete. Swa to eliminn li, swa to sanz li. Get par exanp, fer sanse 3 er, 4 er par la, to abitie manz de per dal pouri, swa to abitie pran gato patisri. To pa oblize eliminn li, to sanz li, to dir mwa, ebe, dan plas mo pe al manz sa, be mo manz enn frwi. Dan plas mo manz sa, mo esey manz de Alpen Light, de cereal bar, enn trik ki mo kapav track so kalori. Fer sanse to abitie bwar koka toulezour. Sa, si to sanz, to dir, dan plas mo bwar koka normal, mo bwar koka zero. Swa mo bwar delo petiyan. Dakor? Mintnan, dir mwa, hey, to travay, dakor? Toule midi, to abitie al dezene avek to bann koleg e tou. Sa la, to eliminn li. To dir, hey, mo pou aret al dezene avek bann kamarad, avek bann koleg andeor. Mo prepar mo prop manze lakaz, mo pa amenn li, mo pa amenn enn zafer healthy. Sa to eliminn li. La, to gete dan tou sa bann zafer healthy la, unhealthy, dezole, tou sa bann zafer unhealthy la, ki to kapav elimine, ki to kapav sanze. La, to inkorpor sa dan to nouvo lavi, dan to prosin semenn, to esey sa, to monitor to pwa, to gete ki arive. Most probably, si to sorti depi enn dimoun ki zame ti pe fer nanye kouma bizin, aster to finn fer bann ti sanzman, to pou drop pwa. To pwa pou desann, e sa mo garanti twa. Par ki kantite, mo pa kapav dir twa, sa tou dimoun diferan, me to pwa pou desann. Ariv enn moman, li pou stagne, la, biensir, to bizin koumans kont to kalori. Me ziska li stagne, to fini gagn sa motivasion pou to manz ar li la, sa ki inportan. La, apar to koumans fer bann ti sanzman, zanr, ah, mo koumans kont inpe kantite kalori mo konsome, kantite protein e tou. Sa vini avek letan. Get kouma nek la, counting calories is not compulsory si to plis ki 20% body fat. Si to plis ki 20% body fat, to nek sanz to bann habit, samem ase. Me si to pe vinn anba, to vinn dan 12, 15, lerla vinn kont to kalori inportan, si to pe esey diminie to fat. Me sa li plis, nou pe koz bann teritwar de atlet la, dakor? Nou pa pe koz nek enn dimoun ki pe anvi sanz so morfolozi, so body composition. Nou pe koz antan enn atlet la, ki anba 12, 13% body fat, la si li pe esey perdi body fat. Si to enn dimoun 12, 13%, good, res la e manz ar li. Aster, si to skinny, donn priorite to training, dakor? Parski to manz enn ta, to nek vinn gra. Fer enn demars, to pe train dir. Dousman, dousman, progressive overload. Avek donn priorite kantite protein to konsome, parski most probably, to pa pe manz ase protein, parski dan kiltir morisien, li bien, seki mo remarke ki li pa vreman normal ki enn dimoun li pe met enn ta protein dan so manze, se plis bann zafer karipoul, enn tonn diri, to konpran, carbs ki pli boukou. E se fer enn demars, sak workout ki to fer, li enn tigit pli hard. Dakor? Fer apel sa progressive overload. Met enn ti pwa anplis, fer enn tigit repetision anplis, diminie to rest period, fer enn ti superset. Nek sa enn sinp zafer la. Mem pa bizin lor superset. Nek esey ogmant to pwa ki to fer lor sak lexersis tigit tigit. Toulezour, mem pa bizin konte kantite protein to konsome. Nek servi to zizman, esey manz maximum manze ki ena protein. Kifer? Parski bann manze ki ena boukou protein, li difisil pou to vinn enn mari high surplus avek sa, dakor? Mo pa pe dir ki to pa pou vinn gra, me si to pe esey pran pwa, to vinn enn tigit gra. Me si to pe konsom boukou protein, li difisil pou to overeat, dakor? Li vreman filling sa, li difisil pou to overeat par boukou ki to pran ta lagres. Akoz sa, nek make sure, res lor bann zafer high in protein, e se fer enn demars ke, nek servi to zizman, to trouve ki enn plas pe vann dipin poule roti la, avek enn plas pe vann dal pouri la. To dir, eh, mo manz dipin poule roti la, la. Dakor? Bann sinp ti zafer koumsa. Mintnan, si to skinny fat, to ena de opsion. To kapav cut, swa to kapav bulk. Kifer mwa, dan mo opinion, mo dir twa, mwa, pa bulk. Si to bulk, to deza high in body fat, to bulk. Dakor? Eski to met misk? Wi. Me le problem se, sa layer fat ki pe kontign ogmante la, be, tou to misk pou kasiet anba sa, motivasion ki to pou ena touzour. Ebe, pli mo fer zefor, pli mo pe aret pe vinn pli gra, mo vinn mwin miskle, parski to misk pe kasiet anba lagres la. La to demotive, to pou aret manz ar li. Me aster, si an ka to cut, ki arive? Pou to build muscle, to bizin trwa zafer. Delo, protein, avek to bizin stimil to misk. Avek katriem, to bizin lenerzi. Lenerzi, li pa bizin nek lenerzi ki to pe konsome, dakor? Fat, se enn storage lenerzi. Si zame to'nn workout dan to lavi, zame to'nn fer HIIT training, to ena posibilite kot sa fat la, li pe convert antan lenerzi pou ed muscle growth. Mintnan, kan to pe diminie to body fat, to ena posibilite kot to pe mont to misk osi inpe. Li pa pou otan ki kan to pe bulk, me still. Me aster ki arive, se sa layer fat la kan li diminie e to misk pe monte tigit tigit. To misk pou vinn plis lor sirfas. E kan li vinn plis lor sirfas, ki arive, to paret pli miskle e to pli motive pou kontign manz ar li. Ki dan plas to nek vinn, to misk pe ogmante, me selman to lagres pe ogmante. Zame to trouv to misk la, to pa motive. Me la, si to cut, to koumans trouv to misk, lerla to motive. La apre to switch to training, to gete sipa to, la to koumans fer enn proper bulk, kot to monitor to body fat e tou. Aster ki fer mo kontan si Mike Israetel so opsion, se dimoun ki fer video lor YouTube channel Renaissance Periodization, kiksoz koumsa, RP Train. So opsion se zanr, nek manz kouma, nek manz bien e train. La to gete apre enn sertin tan kot to lekor vini lor spectrum la. Eski to vinn lor kote fat, swa to vinn lor kote skinny. Lerla apre to fer mem process ki mo fek dir avan lor slide avan la. Sa se enn zoli opsion, dakor? To gete si to fer Mike Israetel so opsion, swa pou mwa. Kifer mo fer sa video la? Mo ti anvi fer enn zafer sinp, parski boukou ant zot konplik zot lavi, dakor, kan li pa otan difisil ki sa. Boukou ant zot konplik zot lavi, kifer, parski kan zot pe get video, sirtou bann dimoun ki popiler, se bann bodybuilder, se bann fitness influencer, bann dimoun ki deza intermediate dan lavi la, swa zot deza advance dan fitness. Akoz sa, pou zot ki otan konplike, zot kont zot kalori, zot tou. Me twa, si to enn dimoun ki pe nek esey sanz so konpozision lekor, me krwar mwa, se nek sanz enn de ti zafer dan to habit pou donn twa inpe rezilta. Petet pa 100% de rezilta la, me omwin 40, 50%. La, depi la, to fini koumans vinn sa dimoun ki anvi workout, ki anvi fer sanzman la. Tan ki to pankor vinn sa dimoun la, mantalman to pankor vinn sa dimoun la, li pou difisil to fer sa switch enn sel kou. Parski fondasion la ki inportan. Si to pa fer sa fondasion ki to sanz to labitid la, to perdi pwa la, to repran li. Dakor? Fondasion la ki inportan. Avek letan, to build momentum e tou. Lerla to kontign stick avek li. Focus lor bann basics. Basics, se sa, ena fondasion mo dir zot la. Lerla, apre to focus lor bann detay la. Parski si to pena basic la, gaspiy to focus lor detay la. Parski kan to focus lor basic, se 20% zafer ki pou donn twa 80% rezilta la. E la, leres 80%, sa vinn bann ti detay intrigan la ki pou donn twa nek enn ti, enn marginal improvement ki pou inportan kan enn zour to vinn advance. La non. Dakor? La nek focus lor basic. Mo espere zot inn kontan video la, se enn ti video rapid e tou, mo espere linn ed zot. Zot tou kontign manz li, apre nou zwenn. Bye bye!